Me seisame Kärdla linna raamatukogu ukse ees ja tahame minna raamatukogu sisse. Kell on veel natukene liiga vähe selleks, et uksed oleks lahti, sest uksed on lukus. Aga siit võib juba lugeda seda, et tegelikult see raamatukogu on avatud kella 6:22. Aga kuidas me siis sisse saame? Ja me saame sisse niimoodi, et kui on olemas ID-kaart ja kui mina olen raamatukogu lugeja, mul on antud ukseõigused, siis ma saan minna sisse oma ID-kaardiga. Ja see tähendab seda, et ma saan ID-kaardi lugeja panna või ID-kaardi panna siia lugeja alla ja põhimõtteliselt peaksid uksed lahti minema. Proovime. Tuli roosa värv, käis klõps ja uks läks lahti. Ja selleks, et nüüd siin toimetada koridoris, siis läks tuli tulema. Nii, et me läheme teisele korrusele ja vaatame, kuidas siis sealt sisse saab. Kärdla linna raamatukogu asub teisel korrusel. Ja selleks, et siit ustest sisse saada, tuleb veel üks korda ID-kaardi näidata kaardilugejale. See kaardilugeja on siin ja täpselt sama süsteem. Ja siin on samamoodi meil pildid väljas, kus inimene saab vaadata, kuidas toimida. Päris elu tegelikult on selline, et kellel on preilid koju jäänud, kes ei pane üldse seda tähele, et tegelikult inimesed väga kasutusjuhendeid lugeda taha. Aga mul on mu ID-kaard endiselt käes ja vaatan, kas siit saab sisse. Ja jälle roosa värv, lõpp ja läksime sisse. Siis oleme jõudnud raamatukokku ja ütleme niimoodi, et mul on natukene kiire ja ma otsin siit uudiskirjanduses mingi raamatu, mille ma tahan nüüd hästi ruttu laenutada. Võtan siit Eesti kirjandus, üks ainus isiklik elu ja tulen siia ise teenindusse, sellepärast, et töötajad ei ole kohal ja mis ma tast üldse ka segan, tal on ju teised ülesanded, mida ta peaks tegema. Aga siin ma saan ise hakkama ja samamoodi ma ei olegi seda ID-kaardi üldse ära veel pannud, samamoodi ma kasutan seda. Ehk siis ma tahan laenutada raamatut, kõigepealt ma vaatan, et kuidagi madal on see laud, siis ma sõidan selle lauaga üles poole ja see on selles mõttes hea, et lapsed on teatavasti väiksed, ja lapsed saavad selle laua kalla sõita ja vastavalt siis oma suurusele lauda panna. Aga mina panin selle kõrgemale ja ma nüüd pean valima siit laenuta, sellepärast, et ma ju ei taha tagastada. Eks vajutan laenuta ja mis siit öeldakse? Aseta raamatukogu kord või ID-kaart rohelisele valgusele ööd kood üles poole. Roheline valgus on seal all. Hoian ikka oma sõrme siin selle teise triipkoodi peal ja panen siia. Ma jõudsin minu kontole. Siis panen siia jätka. Siin on aseta teavikud alusele kuni 3 korraga. Ja ikka selle sama rohelise peale ja päris ilusti luges kohe ära. Siis panen siia jätka. Kas soovid kviitungit? Ütleme nii, et ma soovin jah. Ja siit tulebki siis kviitung välja. Ja siin kviitungil on väga hea info. Et siin öeldakse seda, mis raamatut laenutasin, mille ma peaks tagasi tooma ja kui minu mälu hakkab mind petma, võibolla, et ma ei mäleta, mis ma siis tegin raamatukogus, siis see paber on ehk kuskil olemas ja mul on meeles, millal raamat tagasi tuua. Nüüd teeme selle praavi ka ära, et meil on ka turvaväravad siin ja ma peaks sellega siit nüüd siis läbi saama ja täitsa rahulikult ei piiksu. Aga kui ma võtaksin nüüd siit ühe teise raamatu, võtame siit jälle ühe suvalise. Ma ei ole seda laenutama, vaatame, mis nüüd juhtub. Aha, hakkas piiksuma. Ehk siis, kui töötajad on siin koha peale kuulevad, et turvaväravad piiksuvad, siis nad tulevad vaatavad, mis olukord on. Ühesõnaga, seda ma ei laenutanud, selle ma pahan tagasi. Aga nüüd ma lugesin selle raamatu läbi ja selle tahaksin nüüd tagastada. Ja tulen jälle siia automaadi juurde, olen ustest ilusti sisse saanud ja vajutan nuput tagasta. Ja siin on samamoodi aseta teavikud alusele kuni 3 korraga. Mul on ainult üks. Panen selle, kontrollin ära, et üks ainus isiklik elu. Jah, see on tõesti see raamat. Panen jätka
ja siin on kirja, et pane teavik tagastuskasti. Olgu, ma sain aru sellest, panen jälle jätka. Kas soovid kviitungit? Ma see kord ei soovi, sest tegelikult ma tean, mis ma tegin. Aga ma võtan selle raamatu ja panen siia kõrvale kasti. Kui te panite tähele, siis ma ID-kaarti see kord üldse ei kasutanud, sellepärast, et tagastamisel pole seda vaja. Nii et kõik on väga lihtne ja tere tulemast Kärdla linna raamatukokku.